Hello and welcome. Musiku ya lero ndikufuna ndikupasireni ndandanda wa oimba 20 aku Malawi amene amasatilidwa bwino kwambiri pa tsamba la Facebook. Ku Malawi kuli oimba osiyanasiyana, ambiri anatchuka paokha, ena anachita kuthandizidwa ndi anzawo kuti afikire pamene ali. Choncho oimba wina aliyense musiku la lero amayesesa kuti akhale ndi tsamba lake la Facebook limene azilumikizana ndi anthu amene amamusatira. Ngakhale zinthuzi zili choncho, pamakhala manamba osiyanasiyana pakati pa anthu omusatira munthu komanso anthu amene amachita like Facebook page. Musiku la lero ndikufuna ndikupaseni manumbers a anthu amene amawasatira oimba osiyanasiyana. Pa namba 20 pali msungwana uja dzina lake ndi Leslie, ameneyi ali ndi ma followers okwana 227,000 followers. Yes, amene wawa ndi anthu omusatira okwana 227,000. Pa namba 19 pali Hilko ndi 247,000. Pa 18 kuzabwera Chizmo Njuchi amene ali ndi 266,000 followers. Pa namba 17 Malinga Mafia ali ndi 299,000 followers. Amene yakuzasatiridwa pa namba 16 ndi Janta amene ali ndi 317,000 followers. Pa namba 15 pali Senji amene ali ndi 323,000 followers. Ndipo pa namba 14 pali Pixie ndi 331,000 followers. Pa namba 13 pali Physics ndi 342,000 followers. Pa namba 12 pali Fredokis ali ndi 349,000 followers. Ndipo pa namba 11 pali Lulu. Ada amenewa ali ndi 361 followers. Ndipo pa namba 10 pali Maseoba amene ali ndi 366,000 followers. Apapo timukhoza kuona kuti manambaziwa akumasiyana ndithu anthu wasikuti akungosiyana ndi mwina like 2,000 followers, pakumakhala ndithu gap. Chonde ndikupempheni ngati ndikoyamba, please muchite subscribe. Pamene tikupitirira pa namba 9 pali Wikise ndi 367,000 followers. Pa namba 8 pali Waxek ndi 392,000 followers. Pa namba 7 pali Eli Njuchi. Ada amene wawanda amene swavutisa kwambiri pano pa Eli Njuchi amene ali ndi 507,000 followers. Pa namba 6 pali Gwamba ameneyi ali ndi 410,000 followers. Pa namba 5 pali JJC ameneyi ali ndi 475,000 followers. Pa namba 4 pali Saint 490,000 followers. Ndipo pa namba 3 pali Onesimus Music. Ada amene wali ndi 521,000. Mutakhala kuti mwachita subscribe, chingakhale chinthu cha nzeru kwambiri. Pa namba 2 pali KK ali ndi 586,000 followers. Tikuona kuti mafigawo ndithu akukwera. Pamene pa namba 1 pali none other than the Dr. Namadingo amene ali ndi 1 million followers. Zina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Ndicholinga changa kuti ndizikupasira ni ma videos afupi, atanthauzo komanso anzeru. Ndi ma videos ochuluka. Bwanji mutachita subscribe.
video imwe ichite like ngati mwayikonda. Kodi pakati pa oyimba amene tawatchulawa ndi oyimba uti amene amakusangalatsani? Tiwuzeni kuti nafenso tidziwe muka comment section below. Kapena mukuganiza ngati alipo oyimba wina wake amene tamtayira kunja? Sindodziwa, tingakondenso mutatidziwitsa. Zina langa ndine Sam Mavita. Mukhale ndi tsiku labwino. Bye.